मैंने अपनी जिंदगी स्टार्ट करी थी 800 रुपए के लिफाफे से, स्टाइफंड मनी, ट्रस्ट मी। आई स्टार्टेड माई लाइफ विद 800 रुपीज INR internship I used to do. So I told myself जिस दिन मेरी वो फर्स्ट सैलरी स्टार्ट हो गई थी कि ना फ्रॉम टुडे आई विल नॉट टच द ATM being provided from my family. जब आपको पता है आपके पास है और फिर भी आप चूज करते हो कि मुझे नहीं चाहिए, दैट्स अ वेरी रफ डिसीजन इन लाइफ। वो इजी नहीं होता क्योंकि आपको पता है, जैसे अभी अगर आपका बैग पड़ा है आपके पास और आपको पता है उसमें 50,000 रुपए पड़े हैं और आप चूज करते हो कि मैं वो बैग आज नहीं खोलूंगी और मेरी जेब में जो 500 है मुझे उसमें दिन निकालना है, देन इट्स रियली डिफिकल्ट। एक सिंपल सी चीज है लाइफ में, यू शुड ऑलवेज ट्राई फॉर एवरीथिंग। दो चीज होती है, ईदर यू विल नॉट गेट इट, नो प्रॉब्लम, वैसे भी यू डोंट हैव इट, और एटलीस्ट यू डोंट रिग्रेट। Food is an emotion, and a good chef knows how to get to the depths of it. Luckily, today we are in the company of a great chef who has mastered both the art and science of cooking. We have with us Akshat Parihar. Welcome to the show. In your company today. Thank you so much. I'm so happy. I hope I didn't disturb your team so much after I came. Not at all. So you are the king of improvisation, and I think let's start with this only. क्योंकि आपको टाइटल मिला है कि आपने ये exquisite savory mousse cocktails बनाए, which sound very fancy, and I think everybody would love to know more about them. I will not call it a creation. It was being created later, but it started always with the experiment because it came in my mind someday that okay, since I am being in gastronomy from very long and I am being like doing different things, innovating things, that why not to do one specific experiment. I thought I'll do it by myself first until unless I end up creating a disaster. So I was like, and then come out like Dexter's Laboratory. I'm like, I'm gonna try it out and then let's see how it comes. So the concept was we eat food. Okay, now gastronomy is something where you technically gonna use science along with the culinary facts. You can explain it a little more क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं है. Yeah, so like for example, what happens, like you, okay, when you talk about gastronomy, like मैंने पहले भी many times in many of my coverages, I always tell people because I like we are always in a stage where we acknowledge each other. Like I might also learn always. So there is a very wrong misperception that like gastronomy is something है ना where we go कि gastronomy खाना खाया and table पे बैठेंगे अच्छा सा धुआं निकलेगा. Dry eyes. Exactly है ना. Okay, that is a presentation, but it's not gastronomy. है ना, plate में से धुआं निकलना is not gastronomy. So gastronomy is something where you're using a medium of, for example, science with culinary techniques, and then you are creating something. Science, I mean to say, for example, you might use a medium of a gas. For example, you might use liquid nitrogen, but just not for taking out just fog out of something, you might use it for the medium of cooking. For example, I might take a liquid and for example, I took a sauce, let's say hollandaise sauce, and I want to create it into a texture of sand. So I might use that liquid nitrogen to suddenly freeze it up at a temperature, and then I can change the texture of the sauce. So technically you're using science not to just create some dua on your plate, but also to create the texture. And texture is a big part of food. Yeah, exactly. Food experience texture. It totally changes. Like, come on, like texture. If I mean like any basic, for example, if you always enjoy macaroon, for example, so it has to be that crunchy and then a little gooey from inside. And if at the same time I give you something which looks like a cake, you'll be like, "Ye kya hai?" So texture matters a lot, and if you know how to play with textures, you can totally innovate new things as well. So then it came in my mind that why not? So when this why came, so the thing came is like, okay, why can't I use it at a medium where, for example, you can totally convert a proper nice dish into a beverage. So I was like, ये क्यों नहीं कर सकते? है ना? This was those रात के 2:30 बजे
इंस्टा रील्स देख के सोने वाले टाइप के थॉट्स है ना, पता नहीं करोगे कि when you're done with your whole street food reels bloggers and all, and then you're like, okay, so then it just clicked. I'm like, why not? The first thing I did was I woke up next day, I went to my own base kitchen where I personally do my own experiments before releasing out anything. So then I'm like, okay, let's try it out. So I tried many times. It didn't came up in the first time for sure. I tried with multiple food options. ट्रायल एंड एरर तो Exactly, trial and error happened. Then I was like, okay. So the final thing which I came up was because I wanted to do it with a very classic preparation. Because अगर create कर ही रहे हैं तो let's do something which is known worldwide and which is very simple, authentic. I didn't want it to go with some fancy stuff. So I took a very classic preparation with everybody knows a simple grilled salmon with normal grilled asparagus and just normal warm hollandaise sauce. So it's a very classic combination and people love it. So I'm like, okay, let's create this thing into a beverage now. Okay. Now the task was. एक्चुअली मेरे दिमाग में उसको बेवरेज बनाने के लिए सबसे पहले आएगा उठाओ मिक्सी में डालो पीसो बन गई बेवरेज, बट ऑब्वियसली ऐसा नहीं No, no, तो फिर हमने धनिये की चटनी नहीं बनाई, उसमें हमने सब डाल के ऊपर से थोड़ा सा पानी जिसमें कि वो पिस जाए नहीं किया. So technically the thing was to create it where you can convert it into a beverage. I can serve the whole thing in a glass, but it doesn't looks like the same dish. It looks like totally something different, like you're having a nice drink. and tastes but- also good. Exactly, most and importantly. and when you have the first sip, you exactly can imagine I'm having that whole dish, which was in there. So texture So, is yeah. different, look is different, experience is the same. Experience is the same. Like when you have the first, you will be like, oh, this is what I wanted. So this is how we did it. So use different mediums, different techniques. Hana. So ingredients were being separated. How you gonna use which? Okay, fish has to be at a different. Of course, you can't puree a fish, so you might need to rehydrate the fish. So we rehydrated. Took some flakes of the fish. Asparagus was being converted and mixed with some egg whites, and it was being folded in a way, pureed, strained, cooked with right medium of temperatures to make it look like a nice and fancy, because it has to taste right as well. And then it, of course, when you're making a drink, you have to combine some sort of alcohol in it. So of course, when you're doing a nice classic preparation, so with this one, for example, I use a medium of wine. Achha. I use nice varieties of white grapes. I mixed 2 of them, then we just mixed it. It was nicely presented. The salmon was added, for example. And then when you talk about the sauce, of course, then it was being used with the medium of liquid nitrogen, not for again dhua, but the texture was being changed, and we made a sand out of it. So you know, you drink, have a sip of that drink, and then you have the flakes of salmon going in, and you have 1 little spoon of that sand in the end, that cold sand. And all 3 things, you know, when you just mix them up together, it makes you feel like, okay, I'm having that dish together. And so yeah. If you share your journey a little bit, हो सकता है लोगों को inspiration मिले. So see, They go way back, एकदम beginning से. if कब I लगा? go way हाँ. back, मैंने अपनी जिंदगी स्टार्ट करी थी 800 रुपए के लिफाफे से. Stipend money, trust me. I started my life with 800 rupees INR internship I used to do. So we used to do internship from a very star property. I will not take, of course, name. उस टाइम पे there used to be stipend. Of course, you are a trainee. You start with on-job trainings. Correct. 800 rupees was the stipend which used to come. लिफाफे में accounts department में जाके ऐसे अक्षत परिहार भी पूरा नहीं पी 50 लोग हैं, किस किस का दिहाड़ी दे रहे हैं. एंड देन 800 रुपए, उसमें भी 1-2 दिन छुट्टी मार दी. ऑफ कोर्स मारते थे, पंक्चुअल तो हम थे नहीं कभी, तो ना आई वाज नेवर पंक्चुअल, आई वाज नेवर ए बुक वॉर्म. सो एक्सप्लोर कर रहे होते थे ना. कभी कभी लगता है आई डोंट वांट टू गो फॉर इंटर्नशिप. हो सकता है मैं स्ट्रीट फूड में कचौरियां एक्सप्लोर कर रहा हूँ, समोसे. आई एम लर्निंग व्हाट पीपल आर हैविंग देयर. सो started from there, trust me. And I always had support from my family. That was, at least with God's grace, a good thing, that I know that if I'll fall back, I have something to fall back to. Yeah. But still, I told myself one day one thing, that okay, like my parents always told me, of course now you are starting an internship, भले ही उस ज़माने में भी at $800, of course your family knows. Correct. It's not a survival thing, and you're staying in a different city. I was in Bangalore. Achha. Totally. Okay. So like they're like, how you wanna survive? So of course they'll arrange like the apartments and all and everything. They help you But out. at some point I told, उसके बाद ना 1 साल तक internship चली, on job training. फिर उसके बाद they offered me the first job over there.
जॉब पे भी मतलब फिर प्रमोशन होके लाख नहीं हो गया था, फिर हुआ था 11,500 रुपए 800 से बढ़ के 11,500 हुआ था। उस टाइम पे इतनी बड़ी बात लगती थी, ट्रस्ट मी। मतलब जैसे आज आप मुझे 11 लाख रुपए का चेक दोगे ना, तो मैं एक बार को खुश तो मैं 11 लाख में अब वैसे भी नहीं होऊंगा, पर स्टिल मुझे 1 मिनट की तो लगी, अच्छा हाँ 11 लाख तो ना उस टाइम पे बहुत बड़ी बात थी। इट वाज लाइक यू नो कि 11,500 bucks also is a very huge thing. And literally आप उसमें अपनी पूरी ड्रीम प्लान कर लेते थे 1 महीने की, you know that I'm gonna be having this. So I told myself जिस दिन मेरी वो फर्स्ट सैलरी स्टार्ट हो गई थी कि ना from today I will not touch the ATM being provided from my family. They gave that, okay of course you can't survive in that. तो whatever I told कि ना अब मैं ये कार्ड नहीं छूऊंगा आज के बाद। I'm like अब मैं घर पे नहीं बोलूंगा कि इसमें पैसे डालो, अब मुझे ट्राई करना है। I'm like hit and try because the thing is I was the only son in the family. If you come to my family side also, I have no siblings at all. अच्छा। That's again a thing. तो ना 2 रास्ते थे वहाँ पे। Either मैं वो mind, as I told, it's all over here. We just हमें लगता है हम कर रहे हैं, हम जो सोच रहे हैं वो हो रहा है। तो या तो उस टाइम पे 2 रास्ते थे, या मैं खुद को ये रेडी कर लेता कि इकलौते हैं, करेगी फैमिली जो करेगी, क्या हेडेक है, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, घूम फिर के ऐश करके, और आई विल रियली बिल्ड माई नेम। वहां पे एक वो जर्नी थी जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल लग रही थी, क्योंकि वेयर आई वाज डूइंग माय इंटर्नशिप, माय जॉब, वहां पे लिटरली देयर वर पीपल, देयर वर शेफ्स हु वर ऑफ द एज, फॉर एग्जांपल 40, 45 also, and who were not even still at an executive level थे, they were still lacking somewhere in the medium level, okay, with like hell lot of experience जो मैं सोच भी नहीं सकता था। तो it's like इनसे कहाँ जीत पाओगे, मतलब जीत in the sense इनसे कौन सा competition है, they are like total encyclopedia, यहाँ पे पहला पेज चल रहा है, तो like how, so I'm like देखेंगे, let's see, कर लेंगे तो कर लेंगे, because फॉल बैक वाला डर तो पहले से ही नहीं था ना, क्योंकि स्कूल में भी डर तो रहा ही नहीं है, टॉपर तो रहा ही नहीं कभी, तो डाउनफॉल्स तो इतने देखे हैं कि पता ही था देयर इज नॉट ए प्रॉब्लम। लाइक ठीक है, गिरने से डर नहीं लग रहा, गिरने से कभी डर नहीं था, तो आई एम लाइक ठीक है लेट्स सी। तो देन आई प्रॉमिस माई सेल्फ दैट फ्रॉम टुडे आई एम नॉट गोना टच दिस कार्ड इन माई लाइफ, लेट्स सी हाउ लाइफ गोज। I left the apartment my family did काटा for नहीं me. उसको कैंची लेके गया, नहीं रख दिया ना, इतने ज्यादा भावुक नहीं होते थे, मन में रहता था नहीं यार जरूरत पड़ सकती है, तो है ना उस टाइम पे यार 11,500 रुपए मिलते थे जिंदगी में, जीरो होप वाले लोग थे, एक अच्छी प्यारी ट्रेनी दिख जाएगी, उसे कॉफी पिलानी है तो वहाँ खत्म हो जाएंगे, तो पिताजी का कार्ड एक रखते थे, बट लाइक नो दैट जोक्स अपार्ट आई केप्ट इट सेपरेटली कि अब नहीं। मैंने उस दिन जो लेट्स से माय फैमिली डिड ए अपार्टमेंट फॉर मी एंड एवरीथिंग to stay in Bangalore was that time पे भी a pretty much decent expensive place. I left that place. I told I'm not gonna stay here. घर पे मैंने नहीं बताया था। अच्छा। ये आज तक भी नहीं पता है। आज अब if they someday hear this one, so they knew मैं वहीं रहता था। मैंने वो खाली कर दिया था। I moved to a nearby place which was a little low catered place, more rushy type place. वहाँ पे होटल के कुछ सीनियर स्टाफ रहते थे, they used to stay in a 1 BHK flat. एक फ्लैट में 4 लोग रहते थे। ओके, दे वर ऑल माय सीनियर्स, क्योंकि ट्रेनिंग करता था तो मुझे जान चुके थे ना कि ट्रेनी मजदूर आया हुआ है, तो है ना, नोन तो अपन थे ही, है ना, मस्ती हम शुरू से करते थे, तो लाइक ठीक है, आंखों में अच्छे टर्म्स थे। देन आई टोल्ड कैन आई मूव इन प्लीज, आई डिडंट टोल्ड व्हाट इज इन माय माइंड, लाइक कैन आई प्लीज मूव इन फॉर सम डेज बिकॉज आई एम लुकिंग फॉर एकोमोडेशन, एंड दे वर वेरी वेलकमिंग, आई विल से वेरी जस्टेबल, दे वर सीनियर्स एंड वर्क different departments, housekeeping and all, but they all used to stay together. I moved in, so we were 5. Okay, वहाँ से it started because I did my calculation कि भाई 11,500 रुपए में तो जो डिवाइड करके होगा, this is what I can afford it. At least I'm with safe people. All are working in a 5-star brand, तो personal hygiene है, but accommodation is small. They were very good gentlemen, है ना, कर तो सब अच्छी जगह रहे। वहाँ से चीज स्टार्ट हुई, and then I started, बहुत difficult था because of course we were being a single child, हमेशा you get that pampering from childhood, this that. So आपने जबरदस्ती अपने आप को स्ट्रगल के जब आपको पता है आपके पास है और फिर भी आप चूज करते हो कि मुझे नहीं चाहिए, that's a very rough decision in life. वो easy नहीं होता, क्योंकि आपको पता है, जैसे अभी अगर आपका बैग पड़ा है आपके पास और आपको पता है उसमें 50,000 रुपए पड़े हैं
और आप चूज करते हो कि मैं वो बैग आज नहीं खोलूंगी और मेरी जेब में जो 500 है मुझे उसमें दिन निकालना है, देन इट्स रियली डिफिकल्ट। टेम्पटेशन रेजिस्ट कर रहे हो आप टेम्पटेशन, ठीक है। तो बट आई डिड इट। इट टुक मी टाइम, बहुत डिफिकल्ट होता है एडजस्ट होना। लिटरली आई हैव सीन इवन टाइम जैसे डे ऑफ्स होते थे, पीपल माइट गो आउट इन देयर डे ऑफ्स टू एंजॉय, हैव फन इन द रेस्टोरेंट। मैं लिटरली 1 किलोमीटर वॉक करके आई यूज्ड टू go to the hotel because there was a cafeteria, of course. Now for staff it's always a cafeteria. कि okay आज cafeteria में ही lunch कर लेंगे ताकि एक टाइम का लंच का मील बच जाएगा, पैसे बचेंगे। I literally used to come like that. तो ये मैंने प्रोसेस किया, it started. फिर 1-1.5 साल हुआ, चीजें समझ में आई, then step by step growth मिलती चली गई। Then I first offer लाइफ में आया था, है ना, वेरी बेसिक पोजीशन का आया था, कॉमी पे करके आया था। आई वेंट टू मलेशिया दैट टाइम, वेरी बेसिक था, पर ऑफ कोर्स सैलरी वाज जस्ट लिल, कोई बहुत ज्यादा नहीं बढ़ के आ रही थी, बट यू आर गेटिंग एन इंटरनेशनल एक्सपोजर। आई एम लाइक मैंने एटलीस्ट एक इंटरव्यू क्रैक किया है। इंटरव्यू होते थे 3-3, 4-4 राउंड, यू नो, दे आर आस्किंग यू, वेरी बेसिक पोजीशन है, एटलीस्ट विल ट्राई। तो धीरे धीरे you know when you give right efforts, आपकी vision right है, कभी ना कभी आपको there is a law of universe, trust me, and it is, I to believe in that. So if you are going in a right direction, it will of course pull you towards right only. Then I got the exposure, I went, then I decided कि मुझे रुकना नहीं है, I want to study as well. So I did my specialization same time पे from the same brand I was working in Malaysia with. They had their education thing as well. So they have their different programs. I did my specialization in 11 cuisines, the world cuisine one. Kept on growing, gave me a few years, then got next opportunity to United States, moved over there. Then I was with RCL International. RCL International के साथ I was there, where I did good with them. RCL International का एक और सब brand है Celebrity Cruises. They have different segment. So I was with them. Then a time came after that. They had total 10 brand ambassadors. So suddenly I was not even that seniority level, and that you have to clear up some exams for that and some, so to represent the brand, and I just thought why I can't. मैंने ना ये कभी नहीं सोचा अपनी लाइफ में, आज भी नहीं सोचता, लाइक कि ये चीज है ना, तो मुझे ऐसा है कि एक सिंपल सी चीज है लाइफ में, यू शुड ऑलवेज ट्राई फॉर एवरीथिंग। दो चीज होती है, ईदर यू विल नॉट गेट इट, नो प्रॉब्लम, वैसे भी यू डोंट हैव इट, और एटलीस्ट यू डोंट रिग्रेट कि नहीं ट्राई किया। इट्स फॉर करियर, इट्स फॉर लाइफ, इट्स लड़कियां हैं तो इट्स फॉर बॉयज, लड़के हैं तो फॉर गर्ल्स। सो सेम इज फॉर करियर, go for it, self try doubt for नहीं it, रखते आप never, just go for it. Worst case you will not get something, but at least you will never regret in your life. So I felt okay, let's go for it. So I tried for it, and then I became also one of the brand ambassador for Celebrity Cruises, which still the Waze brand ambassador program, I represent them so nice globally. So this is how it happened, and then life never stopped. Then the journey started. So basically there is no shortcut और hard work का कोई replacement नहीं है। शॉर्टकट तो बिल्कुल नहीं है, ट्रस्ट मी। मैंने ट्राई भी करने की बहुत कोशिश करी थी, लाइक हर इंसान करता है ना कहीं ना कहीं कि एक लैडर मिल जाए, थोड़ा सा तो क्रॉस कर ले, नहीं है। You have to go through the whole process, ठीक है। और लैडर मिलेगा भी तो सांप भी मिल जाएगा। There are snakes in every corporate thing, and किया है 20-20 किलो प्याज भी छीले हैं। हर every chef have the same story, trust me, we all have that, है ना। संतरे छीले हैं, प्याज छीले हैं। पर ऐसे ही आता है, बेसिक्स नहीं आएगा, फाउंडेशन नहीं बनाओगे तो घर कैसे खड़ा करोगे। ऐसा होता था कि जाते थे ट्रेनिंग पे ना, तो थक के जाते थे, कभी कभी लिटरली एकदम ना शरीर जवाब दे जाता था कि हो गया ना, लिटरली बॉइल्स आ चुके हैं फीड्स में, अगर शेफ ना आज बहुत थक गए, प्लीज थोड़ा सा जल्दी। कभी आपके प्लान्स होते हैं कि 1 महीने में एक बार आई ऑल्सो वांट टू गो आउट, कि आज छोड़ दो, जाने दो, तो वो वाला होता है कि अरे कोई बात नहीं, थक गया क्या आज, तो आज एक काम कर, काम मत कर, तो थोड़े से एक काम कर, बस अंदर थोड़े से ऑरेंज है और थोड़े से वाटरमेलन है, ऑरेंज छील दे और वाटरमेलन काट के चला जा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई, 2 ही तो चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। अंदर जाके देखोगे ना 5 क्रेट भर के तो वाटरमेलन पड़े, ऑरेंज ऐसे ही नहीं तो ट्रक खुला हो अभी सीधा, ठीक है, ट्रॉली में निकाल के। लाइक बस ये बस है, उसमें हो जाती थी रात। तो वो टाइम भी देखा है। शॉर्टकट हो ही क्या, शॉर्टकट कर लोगे। मैं कह रहा हूँ अगर आप मुझे आज 30 किलो ऑरेंजेस दे रही हो, कह रही हो बस इतना छील दे, तो मैं उसमें कितना शॉर्टकट निकाल लूंगा, कौन सी टेक्निक लगा लूंगा, छीलने तो सारे ही हैं। तो दिस इज हाउ इट हैपेंड, एंड यही चलता था, ये फैक्ट है।
और ये बहुत अच्छा लेसन है सबके लिए, हाँ, जिनको लगता है exactly. आज आपको भी देख के लगता होगा कि बहुत ग्लैमरस लाइफ है, इतना इंटरनेशनली Yeah, घूमते हो, exactly. मैं भी कर सकता हूँ, बट उसके पीछे एक Now जर्नी when, है. like people who are not from hospitality, they're like, okay, क्या life है, like every second month you are in different country, every year you are based in different country, you are having multiple residencies. So like you know, it's always they say that okay, कल story देख रहे हैं, like इस hotel group की है, आज सुबह आप वहाँ उठे हो, ambience में आज pool था, infinity pool पे आज lunch कर रहे थे, अरे भाई तो okay कर रहे हैं, I accept it, I am living that life and I'm very thankful to the God and universe, but I had a journey to reach over here. Like don't forget the guy who might be driving like CRs of cars today worth, who is having a lifestyle which is like totally infinite, but he started somewhere from just 2 zeros आठ के आगे ना, so it started from there. Starts so from somewhere. This is how it has to go, and I feel like everyone should understand that past situation. Which is crazy, you completely Yeah. reimagine कि कैसे आप एक चीज खाते हो और कैसे Yeah, खा it's सकते हो. technically you are literally creating an illusion on somebody's vision, because and that's the main thing I feel, that's the beauty. Like okay, if you already know what you're gonna have, then you will be like okay ठीक है पता है You know what to इसको expect, convert हाँ. किया है, but like why will I amaze you? Okay, for example, even in life, for example, okay, if you go out, being a woman, I'll ask you, you'll go out, okay, I'm going on a date to see a guy. If you already know everything about the person, how will you be amazed? Okay, I know he's this, he's that, he gets cranky, he's that. You already have a full bio data and you're carrying. So no, you might already have your thoughts before you go. That okay, so same is for the food. If I already know, okay, today I might be eating something in which it will be this dish and it'll taste exactly like this. So you will know that okay, at the end when I'm gonna have is the same. But the thing magic works okay when you go for something and you literally get something different. So you're taking the predictability out of it. Exactly. Anyway. Interesting. So I want to know more about your process, क्योंकि हाँ. इतना creative सोचने के लिए process तो होगा ही. Yeah, तो there is एक a तो long- reel scroll करने वाला process समझ में आ गया. Reels Midnight scroll कर- thoughts. midnight craving thoughts, yeah. But otherwise, how do you come up with these ideas? Research करते हो, क्या करते हो? No. So I'll tell you one best thing which I really prefer. I was never into reading. स्कूल से नहीं, ठीक है. स्कूल तो डोंट इवन आस्क माय स्कूलिंग हिस्ट्री. सो या अब तो पूछना पड़ेगा. अब तो पूछना पड़ेगा. सो आई वाज लिटरली दैट पर्सन. नो लाइक बुक्स का और मेरा कभी नहीं बनता था, ठीक है, आज भी नहीं बनता है. नो रीडिंग एट ऑल. सो मुझे ऐसा लगता है इवन इन लाइफ, नॉट अबाउट इन culinary, I'll say we learn out of experiences. Okay, the more you experience things, the more you understand. You cannot read. You keep two people. One can be a book person, another can be a person who have gained experience by himself in life or herself. The person who is second one will 100% have more confidence and productivity will be more, because you might fail, you might succeed, you might see things. So what I keep happening in my life and how I like to function is I travel. अच्छा. I never stop traveling, and yeah, that's how I travel solo. 99.999%. Okay, so yeah, I travel solo. You always have to keep on traveling, and when you travel different countries and places, you go to the food places. Of course. And when I talk about you go to the food places, now when you technically really want to know the ingredients, you want to know the food, I will say I never go and sit in a fine dine when I'm on my food journey. I never go into Local से local. I'll go to local, I'll go to streets, I'll go to food markets, I'll go to all those things. I'll see कहाँ पे क्या मिल रहा है, what local people are having. You go to the streets, you figure out, see the ingredients, and then you come up with that homework in your mind with those flavors. You know, you tasted, you have smelled, you have seen some new ingredients. Then you always streamline. Okay, these are the things, and what can we create out of it? You know, you might sometimes not create, but also recreate something. Correct. Let's say it's not compulsory always to create. For example, अब हमारा इंडिया की जो क्लासिक चीज की बात करें, बटर चिकन. So for example, Which some people think is an England की creation. No. It came always from there. But like for example, like people love like a very a palatable favorite. thing. आज कोई भी family, if they want to eat something North Indian and non-veg, and they want to have a normal thing, तो एक basic menu हमेशा mind में होके रहता है. एक बटर चिकन, एक दाल मखनी तो कर देना types, है ना? तो
फॉर एग्जाम्पल ये वो चीजें हैं which are already on the palate. हाँ. तो अब let's say अगर कोई someone else is coming from somewhere else, another part, and trying them, so he or she might not need to change it, but they might recreate it According to their own according to their own palate or something different. So कभी-कभी you feel like recreating some things, है ना? With all due respect, and when you recreate, trust me, creating कुछ नया करने से अच्छा recreation ज्यादा बड़ा रिस्क है, ट्रस्ट मी, बिकॉज ना आप एक पूरी हिस्ट्री के साथ छेड़छाड़ करने जा रहे हो, ट्राई टू अंडरस्टैंड, यू आर प्लेइंग विद समथिंग जिसकी फैन फॉलोइंग आपकी जिंदगी से आपसे ज्यादा और आजकल तो सोशल मीडिया में लोग इमीडिएटली आपको कैंसिल भी करेंगे if you do something मतलब मैं बता रहा हूँ आज के टाइम पे फॉर एग्जांपल एक नॉर्मल चना मसाला की फैन फॉलोइंग हम जैसे लोगों से बहुत ज्यादा है, बिकॉज वो एक ऐसी सब्जी है जो घर घर में जमाने से बन रही है, तो आप उससे अगर छेड़छाड़ करने जा रहे हो तो इट्स लिटरली लाइक आप किसी घर के किसी बड़े दादा या नाना जी बुजुर्ग को छेड़ रहे हो, ओके, तो इट्स एग्जैक्टली द सेम. तो देन यू हैव टू मेक श्योर यू डोंट प्ले, एक तो ना, एंड इट्स राइट ऑल्सो, क्योंकि कहीं का ट्रेडिशन है, एवरी डिश कैरीज अ स्टोरी, हर डिश की एक जर्नी होती है. For example, let's say some specific kebab, it is from Lucknow. If you're recreating it, you have to make sure it's carrying a history, it's carrying sentiments of the people who have created it उस जमाने में. You have to make sure आप उसके basics के साथ, you can't just mess around with that. So उनको ध्यान में रख के you should always recreate, because we should not be like कि मतलब मैं कल का आया लड़का और है ना, I'll be like कि वो जमाने से बन रहे कबाब को आज मैं खोल के कुछ नया. No, I might, doesn't matter, I'm doing something nice, but the thing is carrying a history. I have to respect it. If you respect the history, food will, you respect them, it will give you same in return. Still I feel still I am in that, you know, learning process. You have the moment, trust me, मतलब एक बात होती है लाइफ में, the moment you feel you have reached at a level, you stop trying. हाँ, that's the day आपकी growth रुक गई, then it's stagnant, कभी नहीं बढ़ सकते. दूसरे दिन सोचोगे नहीं तो भी नहीं, तो you should never be that. Always think you still have lot to go, and then हो जाता है. बट यू मतलब जो आपने अचीव किया उसको डिनाई भी नहीं कर सकते. नो, हम खुशी से एक्सेप्ट करता हूँ मैं तो. अरे नहीं, I would like to let everyone know जिनको नहीं पता that you are currently working for the royal family. Yeah, so I'm designing the restaurant for the royal family in Riyadh. So that's gonna be for one of the princes, their first restaurant based on classic French cuisine. And the main task is they are coming up with a classic French restaurant in a country जहाँ पे alcohol banned है. Can you imagine? So it's a new challenge for you. हाँ, literally मतलब alcohol. I am literally making all the wines in a non-alcoholic version. I am working with food acidities, fruit acidities, fermentation processes in a right way. कि भाई इससे ज्यादा फर्मेंट ना हो जाए, कहीं अल्कोहल जनरेट कर दूं तो मुझे रवाना कर देंगे नेक्स्ट डे फ्रॉम द कंट्री. दे विल लाइक बाय फॉर क्रिएटिंग समथिंग व्हिच इज नॉट अलाउड. सो नो, रियली लाइक यू नो, एज आई एम वर्किंग वेरी क्लोजली वेयर you have to work on French cuisine. एक तो होता है किसी कंट्री में मैंने ओपन है रेस्टोरेंट, ओके, XYZ चीज है, this steak has to go with this wine, this sauce will be prepared for example with Pinot Noir grapes, okay, this sauce will be done with Merlot for example, you need Chile for this. Simple, okay, wines आ गई, सेलेक्ट कर लिया, ईयर सेलेक्ट कर लिया, ब्रांड सेलेक्ट कर लिया, फाइन. बट यहाँ पे ये कहाँ से करोगे? Alcohol is banned already. You have to. That's the situation. So पहले तो ये जो wines and alcohol you need to cook, you have to literally create something which या तो taste exactly like that alcohol, or you have to generate some acidities or some specific vinegar flavors with, maybe you have to use fruits to create and make sure it gives you almost the similar taste. So when you add it in the dish, it gives you exactly the same flavor which it should. So the team is working now on generating and creating alcohol flavors, non-alcoholic ones. So yeah. Thank you for sharing your journey. So and lastly, I would like to know कि आपके vision क्या है, not just for yourself but culinary in India and globally. What do you think is going to happen next? I feel, you know, एक culinary एक ऐसी industry है which has no end to it. Trust me. And this is something. Food एक ऐसी चीज है ना, इंसान सांस लेना और खाना नहीं छोड़ सकता. Until unless फ्यूचर में साइंटिस्ट वो वाले स्टोमक डेवलप करा दें जिसमें फूड डालने की जरूरत नहीं है, केमिकल से हो जाएगा, तब तक तो नहीं हो सकता. तो आई फील फूड इंडस्ट्री इज समथिंग
जो कभी रुक नहीं सकती, बंद नहीं हो सकती, और जब तक ये चीज बंद नहीं होगी ना, इसमें इनोवेशन बंद नहीं होगी. बिकॉज ऑफ कोर्स same like me, and I will say 10 times better than me as well. There are a lot of chefs who are day and night being creative, who have the same passion, maybe more than me. So they will never gonna stop, and they'll keep on creating. So I think this industry will always keep on evolving. Doesn't matter whatever phase comes, and that's the beauty of this industry. People are always happy that every time there is something amazing coming up. So I feel it's a hopeful industry, not hopeless. हाँ, hope तो बहुत है. Yeah, it's full of hope. And we're looking forward to other innovations that you come For with. sure. कल को if Food. I drink something and it tastes like Anna, कोई you और, might, हाँ, you I might, would- you might I'll think drink of a it. red drink and be like gajar ka halwa hai. But thank you so much for this candid No worries. conversation, Thanks, and guys. I'm sure it inspired a lot of people.